Puluhan ambar nasai kodondo gabi inganan ni padegian dohot pabunian ni deke tarbereng holan di goki duhut dang tarbereng adong tada-tada padegian ni deke. HP abarol di sakapon gabi salasada namang gohibon ni deke tu saluhut akka pangula marhite horong ula na adong di Kabupaten Toba. Ale na disonggohi roha Parsoryoni luat UPT de tarbereng mansai maras. Sian parbinerengan ni tim Toba TV di Kamis Arian asing ni abar na digohi duhut-duhut kator na adong di lua tope merdep dohot tarbereng songon nasu adong panginganina hut dang adong ikelola manang na aha. Guna madapat to surirang na masa di padegian ni DKI, tim Toba TV mengujun pedalanan lau makonfirmasi tu kator dinas pertanian dohot perikanan alai kepala bidang nang pe kepala dinas dang adong di tempat. Sian Kabupaten Toba, Toba TV memberitahun.